Պառաւներու աս անախորժ կոյտը ճշմարիտ պատկերն է հայութեան, ծովէ ծով նետուած հայութեան։ Նայէ հոս, եթէ կ'ուզես բոլորս մէկ տեսնել։ Կապիկը եթէ իրեն համար Աստուած մը երեւակայէր, անոր կապիկի դիմագիծ պիտի տար։ Նմանապէս հայն ալ իր Աստծուն տուաւ իր դիմագիծը, ու ան եղաւ Քիթիփիոս աստուած։ Քրիստոնեայ աստուածներուն ամենէն անկարը, ամենէն անարիւնը, ամենէն վատուժը։ Ճիշդ աս ժողովուրդին պէս։ Ով Քիթիփիոս աստուածը հայերուն, նայէ սա պառաւներուն։ Անոնք անդադար խաչ կը հանեն պատկերի մը առջեւ, որ խաչելութենէ մը աւելի կաղ d'identité-ի կը նմանէ։ Կը բաւէ, կը բաւէ որքան որ անոնք սեւեր հագան եւ գլուխնին ծռած աղօթեցին։ Զանոնք վերածէ կատաղութեամբ լեցուն թշուառականներու, ատելութիւն, կիրք, բայց մանաւանդ յուսահատութիւն տուր անոնց։ Եթէ չունիս, ես քեզի կու տամ, բաց ձեռքերդ, ես ունիմ պէտք եղածէն աւելի, բաց տոպրակներդ, տես, կը ճզմուիմ անոնց բերանը տակ, ես այնքան ունիմ ատելութիւն, ես այնքան, այնքան ունիմ յուսահատութիւն։ Հայեցի շեշտ։ Իրաւ որ հայեցի բան մըն է, իրաւ որ ազգային եւ ցեղային թերութիւն մըն է այս խոր հակումը դէպի ինչ որ մակերեսային է եւ հպանցիկ, դէպի ինչ որ թափթփուած է, տարտամ է եւ պղտոր։ Համատարած է մեր մէջ սովորութիւնը ընդհանուր խօսքեր ընելու։ Կը ճախրենք միշտ տարտամին, անորոշին եւ հարեւանցիին մէջ, խուսափելով օրինակներէ։ Չունինք նոյնիսկ մարդեր, միշտ մտաւորական գետնի վրայ, որոնք տիպար դառնալու համար նուիրուին մէկ բանի։